Dios derrame muchas bendiciones para todas las personas que nos estén viendo y nos sigan en las redes sociales. Mi nombre es Brian Suero, de Talleres Suero, y me gustaría que te quedes con nosotros viendo este video para que puedas ver el contenido que tenemos el día de hoy y el caso estudio. Dios te bendiga grandemente. Queda con Dios. Bueno, aquí seguimos con la continuación. Estamos conectando lo que es la herramienta de diagnóstico. Ya verificamos el Daralink Connector. Aquí prácticamente estamos cargando los códigos. Estamos usando esta herramienta de diagnóstico. Dice que en el motor ya encontró 11 códigos de avería. En la bolsa de aire encontró 7. Vamos a verificar. No comenzamos primero con ese equipo, sino que tratamos de conectar un equipo de menor costo. ¿Entiendes? Conectamos prácticamente y ya estamos usando la otra herramienta de diagnóstico. Lo mismo que no pasó absolutamente nada, porque verificamos con esta herramienta el conector, vimos que estaba todo bien, gracias a papá Dios. Ahora pusimos un equipo prácticamente de otro costo, de otra gama, sino que prácticamente comenzamos con el más de menor precio. Bueno, aquí dice que en motor ha encontrado 11 códigos de avería, en la bolsa de aire 7, en el body control module he encontrado 3 códigos de avería, en este mismo que sigue siendo el mismo, pero con otra descripción que pertenece al clúster, un código de avería, 8 en este también que pertenece a una caja de fusible inteligente, y a este de aquí se refiere a esta computadora de aquí abajo, la del guía. Entonces vamos a verificar los códigos de avería que está generando. Bueno, aquí tenemos varios códigos de avería. Tenemos el de sensor de temperatura, como dice aquí, sensor de temperatura, el sistema de GLP. Tenemos mezcla pobre, tenemos el de aire acondicionado, tenemos un crankshaft position sensor de posición crankshaft, tenemos accelerator position, ese es del pedal del acelerador que va aquí debajo. Seguimos prácticamente leyendo. Este nos interesa: pérdida de comunicación, loss communication with TCM. Entonces ese nos interesa, esa pérdida de comunicación con el módulo de la transmisión. ¿Ves? No está apareciendo nada aquí. Tenemos que ver por qué no se está comunicando con el módulo de la transmisión. Tenemos una pérdida de comunicación aquí ahora mismo. Este sí nos interesa prácticamente para que pueda dar a encender, porque por el sensor de posición crankshaft no encendería, pero por lo menos él tiene que dar a encender, tiene que dar a start. Miren que no da, miren la llave aquí. No da prácticamente. Entonces tenemos más código de avería. Este es de sensor map, este del cuerpo de aceleración electrónico, esos dos, y este del pedal. Bien, bueno, pues así andamos. Ya más adelante les sigo diciendo cómo vamos con el Hyundai Avante año 2011. Papá Dios derrame muchas bendiciones para todos. Queden con Dios.